"Luh, Luh Ayu, né guru mulih ngaba ka kua. Jani ajak nyatilan nglawar. Ah, sedeng melah, buin mani Kuningan, kangguang saté ka kua aturang ring Ida Betara. Lan jeg né ka kua tampah. Mo, énggalin jani guru ka Lebasa." "Oké, Ru. Tiang dot masih ngajeng saté ka kua. Bawa dih ngajeng bék céléng." Sedek dina anu, I Lutung ngajak I Kekua ngemaling isén di tegalané Guru Ni Luh Manik. Sedeng iteh ngokoh isén, saget teka ané ngelahang abiané. I Lutung éncol makecos ka punyan kayuné. Tekis sajan ia mengkeb di don kayuné ngrembun. Kéto masih I Kekua ngénggalang mengkeb di betén tengkulaké. Méh, Déwa Ratu Agung, sengap kipekané Guru Ni Luh ngalihin weburon ané ngusak-ngasik abiané. Ngajong ngelod dané nglineng sambilanga ngangarang blakas. Pedihné kaliwat. Yén bakat malingé kal tampah anggon saté jeg grimutan basangé, sabilang wai abiané usak-asiké jeg kal tampah yén bakat. Ningalin Guru Ni Luh mamedih buka kéto, I Lutung kaliwat jejeh. Ia ané mengkeb di durin don kayuné ngrembun, jeg sahasa ngejer ngetor sambilanga magening, tetujoné nujuhang tongosné I Kekua mengkeb. Guru Ni Luh mineh-minehang geningané I Lutung. I Kekua mengkeb di betén tengku. I Kekua mengkeb di betén tengku. To ba sanget keneh-kenehanga tekéning Guru Ni Luh, apa ya kasukseman geningané ento, jeg nungkak di betén tengku. Tengku apa tungku? Ah, jeg kéto kén papinehné Guru Ni Luh. Atah, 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 atah. Pasti tengkulak maksudné to, jeg pasti ba tengkulak maksudné. Kéto Guru Ni Luh ngrimik, lantas ngungkabang tengkulak ané madudug di betén punyan biuné. Dapetanga I Kekua kijap-kijap mengkeb di betén tengkulaké. I Kekua lantas saupa tur abana mulih ka pondok. Neked jumah, Guru Ni Luh ngaukin pianakipuné ané madan Luh Ayu Manik. "Luh, Luh Ayu, né guru mulih ngaba ka kua. Jani ajak nyatilan nglawar. Buin mani Kuningan, kangguang saté ka kua aturang ring Ida Betara. Mapan jani céléng liunan mati kena virus ASF. Buin satu mal sajan jani panganjin céléngé. Ada aji 40.000 rupiah, ada aji 100.000 rupiah, jeg ngenah pangargan céléngé. Lan jeg né ka kua tampah. Mo, énggalin jani guru ka Lebasa." "Oké, Ru. Tiang dot masih ngajeng saté ka kua. Bawa dih ngajeng bék céléng." Luh Ayu Manik lantas ka paon. Gencang limané nyemak tabia, kesuna, bawang, jaé, cekuh, lakar uliga anggona basa genep. Guru Ni Luh lantas nyelepang I Kekua ka krangkéngé. Suud ngrangkéng I Kekua, Guru Ni Luh éncol ngalih kulit bantal lan kulit biu kuning, manut pangidih I Kekua tekéning ragané. Tan pasangkan, saget teka I Lutung, nelokin I Kekua sambilanga kedék ingkel-ingkel. Yéh, cai nu idup lané arep kadén kai suba bangkel. Brek kadén kai ba suba bangkel. Béh, pelih sajan tebakan cainé to. Sawalikné icang liang sajan dini. Aget icang ngejoké tekéning Guru Nila. Icang kasayangang sajan dini tawang tai. Buina lemah icané icang lakar kaantenang ajak Luh Ayu Manik. Aruh, jak sing kodag-kodag liang keneh icangé Tung. Aruh, jak liang icang jani Tung, liang. Icang dini mauruh ban amah-amahan tawang cai. Aruh, biasané kai ngajak iba ngemaling, jani cang mauruh mamah-mamahan. Aruh, jak liang atin cangé. To iwasin. Luh Ayu Manik sedek ngenang icang boréh. Duh, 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 kéto nyén sayangné sajan cang dini Tung. Saja tingalina Luh Ayu Manik sedeng itepa magaé ngisi batun boréh ngulig di batun kelbasaé. Ngetél puasné I Lutung minehang munyiné kekua ané mauruh mamahan. Apa buin kasayangan kanti uligana boréh tur rikala medar saupina tekéning Luh Ayu Manik. Aruh, jak dot sajan ia jani ngentinin i kekua ditu makrangkéng. Duh, kekua, iraga ajak dadua kadén matimpal buka sepité. Liang sebet ngelahang bareng. Icang jani kéweh ngalih amah-amahan di sisi. Masan panes nyentak buka kéné jak entik-entikané tuara mabuah. Yén dadi icang ngidih tekéning cai, bang ja icang ngentinin cai dini. Apang misi kén bimbin icangé mamahan. Kéto munyin ia I Lutung, mapangapti apang isinina keneh ia tekéning i kekua. Pah, icang sedeng demen dini Tung. Apa buin lakar kaantenang ajak Luh Ayu Manik. Aruh, jak meli cang liang sing maan po. Yén iba ngentinin icang dini, sing pocol Luh Ayu Manik ngenang icang boréh. Péh, da nak kéto kekua. Cai kan suba betek maan mamahan dini. Icang uling tuni nak ngelahang bedak layah. Lega keneh cainé nepukin icang kalaro-laro buka kéné. Olasin ja déwék icangé kekua. Kadén iraga manyama melah uling pidan. Tepang ja icang dini, ngantinin iba makrangkéng dini. Apang taén gén icang mauruh ban mamahan kekua. Seken keneh cainé ngentinin icang dini? Serius to? Saja. Icang suba uling tuni nanggehang bedak layah, diolas kekua, bang ja cang ngantinin iba dini. Kéwala janji nah, Tung nah. Diolas nah. Nyak cai majanji. Tu padidian nyén cai nelahang amah-amahané. Tumanang masih cang bedik, apang ada masih amah icang. Nyak cai majanji kéto, Tung? Nah, icang majanji tekéning cai, asal cai mai kal nuang cai mamahan. Wih, kéto semangatnya I Lutung nyautin pangidih ia i kekua. Nah, nah, nah. Lamun kéto, énggalang kelesang krangkéng icangé né. Pang sing énggalan ketara tekéning Luh Ayu Manik Mas. Énggalan tas cai macelep cang nyericis masih kal mekad uling dini. Kéto ia i kekua. Melog-melog ia I Lutung. Disubané magagahan krangkéngé, éncol I Lutung macelep ka krangkéngé. I kekua masih nyelisih pesu, lantas ngancing krangkéngé. I kekua lantas mekad uling pondokné Guru Nila sambilanga kedék ngrikik. Jani gantine sapi. Tau rasa cai jani. Kadén cai luung idup makrangkéng. Nah, asanin bo ditu. Suud ngulig kal basa, Luh Ayu Manik lantas nuju krangkéngé. Tangkejut ia nepukin ada lutung di tengah krangkengé. Ia lantas nyeritin reramané. "Ru, Guru, ada bojog di krangkengé. Énggalin mai, Ru." Guru Ni Luh ngénggalang ngojog ka krangkengé. "Béh, sedeng melahé ada lutung mokoh dini. Luung pesan anggon olah-olahan. Buung nglawar ka kua jani payu ngelah timbungan lutung." Wih, kénten Guru Ni Luh kenal sawiréh jani ada lutung makrangkeng. I Lutung lantas masaut, "Inggih Guru Ni Luh, bén tiangé mula jaan. Yéning pelih maolah-olahan, sinah bén tiangé pait kadi kanta wali. Apang bén tiangé ten pait, sampunang kanti bacin tiangé pesu. Mangda becik olah-olahan guruné tur nyangluh bén tiangé, borbor dumun ikut tiangé. Sadurung punika, bedbed dumun ikut tiangé antuk gilingan kapas miwah duk. Wusan punika raris tunyel ikut tiangé apang jaan bén tiangé." Gelisang satua, éncol Guru Ni Luh medbed ikutné I Lutung saha kanyitin. Suba gedé apiné, I Lutung ngéncolang makecos kerab umah Guru Ni Luhé. Makiayangan Guru Ni Luh sawiréh nyingakin jani umahné puun borbor api. "Tulung! Tulung! Tulung!" Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.